Corpus Christi, Hellechendag, e Fest wat déif am Häerz vun de Lëtzebuerger Katholike verwuerzelt ass. Mee ech weess net, ob Dir Bescheed wësst, dass dat Fest an eiser Géigenden agefouert guff vun der séileger Jolanda vu Veianen, Priorin am Mariendall. Dat ass also schonn en aalt Fest an eiser Géigend. A vläicht kënne mer eis erënneren, wéi mer als Kanner mat der Prëssessioun gaange sinn, wéi d'Blumme gestreet gi sinn, d'Massendénger mat de Schelle mam Wäirauch, d'Haiser, déi gerëscht goufen, Blummenteppecher. A vläicht kënne mer eis och erënneren un eis éischt Kommioun. An einfach bemierken, wat fir e grousse Kaddo mer vum Herrgott dee Moment kritt hunn an och elo nach an all Mass kréie kënnen. Christus kënnt ganz bei eis. Hien hëlt seng Wunneng bei eis. An doduercher gi mir alleguer, déi mer an der Mass derbäi sinn, zum Läif vu Christus. An esou kënne mer dann als Kierch fir déi aner do sinn. Tut dies zu meinem Gedächtnis, maacht dëst als mäin Undenken. Mass feieren, Danksagung, jo, mee dann och liewen wéi de Jesus a prett sinn, eist Liewen hinzeginn fir déi aner, eis ze engagéiere fir déi aner. Ech wënschen Iech alleguer e ganz schéine Festdag. Och wann eis Prëssessiounen net ginn, kënne mer am Häerz feieren. A bleift gesond.